Namhlanje ke sine ordinary council meeting apho simi-invayithileyo umnumzana uMofu uba makazokwenza i-presentation ecouncilini, kuba nayiphina into ukuze siyenze as a council ibe ngumthetho, it must be adopted and be approved by the council. So uMr Mofu had a presentation in the council meeting today wherein he was presenting uba ngaba lo mcimbi weboxing eprovinsini, in districts and locally, uzawuqhutywa kanjani na. I-council ngoku ndithethayo has agreed to forge i-partnership with uSANABO ukwenzela into yoba ngaba zonke izinto esiziqhubayo in developing isport, ingakumbi i-boxing, sizisingathe together. Also i-council has also agreed to have a business plan, a 4-year business plan eza kutsho ukuthi how do we make sure uba ngaba esi sport code siyadevelopa apha kulo mhlaba wase-Intsika Yethu. Kulaa ndawo yakwa-Ward 1 eZigudu seyiqalisiwe ngoku ndithethayo. There is a boxing club apho besihambile noMr Mofu, waya khona wayokubona khona apho abakhuthaze kakhulu abantu abatsha kulaa ndawo. Siyavuya ukutsho ukuthi uMr Mofu usincedisile, zakhona izinto abaphileyo abantu abatsha baseNtsika Yethu. Sihlaba ke ikhwelo kuye wonke umzi waseNtsika Yethu, abantu who may be interested in boxing mabadibane nookhansila babo, because all the councillors, all ward councillors have agreed today ukuba ngaba kwiintlanganiso abazawuzibamba baza kubeka lo mpoposho wokuba ngaba abo bantu batsha who may be interested in boxing, masisondeleni ngoku, nali ithuba silifumana. So as a council siyafuna ukutsho ukuba namhlanje this is the beginning yendlela entle esiza kuyihamba ukubheka phambili, ukuzama ukubuyisa izimilo ezingekho right ebantwini abatsha, ukubakhipha bebhizi, ukwenzela uba ekugqibeleni apha eNtsika Yethu we must produce professional boxers. Apha eNtsika Yethu we must produce i-coaches that may be professional, ezizawukwazi ukukhompyutha kumanqanaba ade ayofika nakwi-Commonwealth Games and all other competitions that may be there apha elizweni lethu. So namhlanje siyavuya kakhulu, sisithi mntakaMofu sibamba ngazo zozibini. Enkosi kakhulu.